Lihat no, kabel aja. Wah, motor jatuh dari atas. Rubuh. Ayo, anginnya. Masuk. Bisa jalan, dia kayak ada salah. Masih pada maksa. Ini ada apa-apa terbang anginnya gede banget. Oh, banget. Lo asapnya pada terbang. Woi, gila. Astagfirullahaladzim. Itu nimpa orang motor itu. Bahaya. Rag-ragan di luhur ngerok serem. Jadi lo nggak boleh jalan. Bahaya anginnya gede banget. Anginnya gede ya. Videoin datang Indonesia. Guys, anginnya gede banget, guys. Ngeri. Kayu bisa patah tuh. Drop basuh. Baik. Tadi itu mungkin palang-palang nama kali Ya, ya. kayak palang itu, palang pintu. Bawaan. Ya, nuragrak tadi ke syuting. Kasoting. Ntar masuk di Indosiar. Guys, hujannya gede banget, guys. Najis. Sula. Itu ada trio bajai di sini. Neng, lu seneng banget nggak balik, suami lu di rumah juga nungguin. Goblok. Di pesini hujan gede nggak sih, Neng? Karena abang bohong kayaknya nih. Kayaknya ini ajab karyawan toko ini. Iya pakai kayak gitu. Toko sepi minta naik gaji. Ajabnya itu angin ketiup. Keren. Gua mah gemeteran lu ketawa-ketawa. Dingin.